Good morning, everybody. Welcome back to another Sunday. We welcome you guys to worship and fellowship with us this morning with these songs. This first song is "My Neighbor Child."
Tātou wifo matatalo i le atua. E matua le lei masilisili ese lava la wafio le atuai. O le na whaia le langi ma le lalolangi ma mea umalama o iai. Ua whaalia le silisili ese o la wafio. I le mata ngō fio le langi i lona pupula mai. I aso uma mātou te wheala mai ai. Ua whailo mai e le langi i lo mana ma le silisili ese o lo poto ma lo wata mai. Na e whai ai mea umalama. I le mana o la upu, na e whetala ai. Ia mālama lama o na mālama lama ai leo le langi ma le lalolanga. Ma mea umalama o iai. O le mea lea mātou te ofo ai. I le mana o la upu. A wā ua nā o na e whetala ai. O na iai lea. Ma ngā lulue mea uma na e whaia. E tusa ai ma lau whina ngā. E ofo ai peo mātou loto le atuai. I le matautia ma le ofo fongia o au ngā luenga mamana. Molo mātou ona. E sanga vi ia ai peo la wafio le atuai. A wae le leo mea umalava nei whai. I taimi umalava. I aso uma o lo mātou ona. A wae te lei whata ngā whai. Pe wha ole ole ina fo i le whainga o i mātou, le tangata na tuu ai, e whai matausi mea le lei, aina e sila sila mai, ua le lei ma ua le lei ato atoa me umalava na e whaia, i lau foa foanga, i lau sila whanga ati mōlo mātou ola, ua mātou vivi i mawhaftai atu ai le atu ai, i lau foa foanga ma mea lofa umalava na e foa i mai, ua mātou maua ai le mālosi ma le ola, i le eolo mātou mānava ai, ma mea ai mātou te ai ai, ma vai ua whiinu ma mālinia ai. A wāne le ai se mea tasi o ia mea lofa, na e whaia, se manu ua le ai lava se isi o i mātou, o to e ola mai, ai whaftai tele le atu ai, i le ola ma le mālosi, ua e toi whaafauina mai, ua mawhai ai o na mātou toi whesila whai fia fia, i luma o laua fio, ma lau nuu, ma lau e tāle sia, ma ou tangata tāpuai le nei tai au fō, i ta māmatina o whanau, ma e o asi asi mai, i lau alofa ma lau wana le lei, le atu ai, ua sili lama lea mo i mātou uma, a wae pele i mātou i lau afio, o i mātou lava o lau whanau, ua tumu i lea nganga whaftai, mālo pule le atu ai, i lau tau singa lofa i lo mātou ona, i le nāfo i vai aso ua tuana iaki, i ngā luenga, i ti ute mawhaiva, na whenga i ailo nuu malau e kālesia, ua whātau nuina ma le manuia, whaftai foi, i lau leo leonga i to tonu o whale whai ngā luenga, o ofisa ma whale aonga, whapea le wheo ai atu ma le wheo ai mai, i ala e ono la mati ai, ai whaftai tele le atu ai, sa e tausi malango langa mai, ua mātou saunga le muai. E vi ia ai pea la ua fio le atu ai, i le malosi ua toi whafauina, i lau wha malo longa i ai mātou uma, na whea ngai ma mai o le tino, a ua toi wha malo loina, ona o laua lofa la vea i le atu ai lo mātou ora, whaftai tele, i lau tusi pa ia, i lau upu moni, o le upu o le ola, e tupu ai le whatuatua, ma e le mai le tangata whatuatua, e tu mau i lau upu, ma e o atu ngama lau upu i le whaavau. E whape nā whoi o na mātou whaftai a loa ngā pai. O lo whatupuina mai pēa le loto alofa ma le loto whamau. Ma mau ai pēa i mātou le ola wheala whani. Ai whaasili silina la mātou whaftai. I laua fio le atua le tamau Iesu ke riso lo mātou wali whau. I laua lofa. I lau to e tū manu malo. I lau whaolatanga.
Ua mātou maua ai le whanau fōwina ma le whamoe moeola. I le ola e whaamamau. E le pala, ma e le mamae lama. Ia I laua fio pēa le reinga. Le whaamanu ma le whaanitanga. Nei ma se ia o I le whaamamau. A ua mātou whāto e se atu le atuai. A wao le tangata. E pei o le la au o tutoina. E mātango fie ma funga mai. Ai lava le aso e mangu ai ma to ulu ai o na lau. Ua mātou whaamaulalo atuai le atuai. Ai lava le aso mātou te tutu ai o luma. I lau whaamasinonga o lo mātou ola. Ua mātou whāto ese atuai. Awa mātou te leiloa le isi o mātou 5 minute. Pea te wala au mai no mātou ola. Ai ua mātou iloa. Ma le mauti noa lo mātou taununga. O le ola lama lea e whaababau ma lau fio. Ai le o le oti e whaababau. Ua mātou whāto ese atuai. Whaamangalo mai mātou. Pea whai ua mātou manatu ma mai lau fionga ma au polo inga. I taimi mātou te whapea I whaai o mātou loto. E le ai lama se atua. Mai le tali mai lama le atua I mātou talsana. Ma ua whaasa se ina I pea o mātou māwhauwhaunga. E le ti Apollo, ina ia mātou ngalo pea ma whaatala le. I le whaitauina o lau tusi paia. Ma le tausinga o au polo ainga. Whamangalo mai le atuai. I lo mātou ola whaatala le. Ua mātou lei loa ai ma le mauti noa. Lau whaolatanga ua umana e saunia. Molo mātou ola. O loo leo ina pēe lo mana. I le whātua I a Iesu Keriso. Lawe ai mai le atuai lo mātou ola. Pea whai ua mātou anga sala I lo nganga paia. A wana e whetalai mai. O anga sala umalama. Ma upu whai. E wha maanga loina. A o upu whai lo nganga paia. E le wha maanga loina lea se ia o I le whaavavau. Wa mātou te talo whātou ese atuai. I lau wha maanga longa mo lo mātou ola. Ina ia mātou ola whapaia ina. A wae pa ia lau fio. Ma whaamama ina I mātou uma I a Iesu Keriso. I le mana o lona toto. Na lilingi mai nunga le satauru. Ma lau tino na whaamama moina. Ina ia whaola ina I mātou uma. Ma ia mātou anga sala umalama. Wa mātou ole atu I lau fio le atuai. Ina ia whaamanuia lau fio I lo mātou ola. Ina ia whai mātou au na e alo lofa ma le whaamaoni lau fio. A wao I mātou malava o lau whanau. Na e filia ma e wala awina. E whaia lo fina ngano. E tau atu lo vi inga ma au nganu enga le leo malama. A wana e lave e mai ia I mātou uma. Ai le pauliuli ma le paumisao le oti ma le angasala. A ua mātou fia. I le vai atu I le mātou o fie ma le file mu o le pupula mai o lo mala malama. I le ola e whaavavau. A wao Iesu Keriso lava o le ala. Le upu moni ma le ola. Mātou te sao atu ai le ola e whaavavau. Whaatu muina I mātou I le anganga fia. E nau atu ai peo mātou loto I lau fio. E peo le ailai vai tafe. Ia mātou feinu ma mali ni ai. I upu uma o atu lei mai lo fofonga le atu ai. I le mana o la upu. O loo ngalue mai pea. Ma o ao mai pea I o mātou loto. Ina ia whaola ina o mātou loto I le whātua tua. A o ao mai pea lo nganga pa ia le atu ai. A wao lo nganga e tupu ai le ukumoni. Ma manino ai le mātou vai. I upu uma e fina ngalo I ai le wafio. Molo mātou ola. Tu mau pea o whamanianga I o mātou ai inga nuu mai kālesia. Ia ai pea o whamanianga o malama. I ta māma tina mātutua. A tausi pea la wafio mātou ai inga ma whanau. Mai lātou uma o ta ape atu I so se tulu o le lalolangi. I mea lo ati na e ai lava le tangata lava ia. Ia ai pea au whamanianga mo I lato uma. Whaawawina lau whamalo longa ie o lo mamai. O no whamai pepesi mamai o le tino. Ia toi whafo ia I lato le malos.
Ma toi whaatulai e lau fio ai o lato moenga. Wha maise lau fio i eo wha noa noa ai le nei asu. Wha tupu ina pēr lau fio le loto fua te eifo. I tangata uma o saisai tia i to tonu o whale kui pui. Lawea ina pēr lau fio i lato uma. O sawa ina i to tonu a ina. Anga le lei lau fio i ai lato. O fia pule i o lato ola. Ia wha manatu ina pēr i ai lato. O Yesu ke riso lava o le wha moe moe ola. Ma o Yesu lava na wheta lai mai. O ai lava se whatua tua atu i a te ia. E maua e ia le ola e wha wawau. Leo leo ina pēr e lau fio i lato uma o i to tono vaenga au o le malo. Ma ia iai pēr le file mua lau fio i le lalolangi atoa i atu nu uma. I ona taitai ma ona tangata anu. Anga le lei pēr lau fio i Samoa ma Amerika Samoa. Ma atu nu uma o lo ati na e ai le tangata la maia. I so se tulu o le lalolangi. Ia whaatu puina pēr lau fio le file mu. Mai taua ma whewai mai a ina. Ma taitai ina pēr i lato uma i le mana o lo nganga pa ia. Mo le nei mai tau le ativeni. Sau nia e lau fio mātou loto. I le wha manatuina o le wha nau mai o le pepe o le Christmas. Ma o lo whataritani ai fo i le lalolangi atoa. I le toia fio mai o le ali whaola. E si tia i mātou uma i le wha masinonga. Ma le ola e wha wawau. Pe a mātou wha longo i lau upu fola fola i le nei asu. Ta talaina e lau fio la mātou wha longo. Ma wha awanoina e lau fio mātou loto. Ina ia mātou talia ina ma le fia fia la upo le a fola fola ina. Ia tupu ai pea le ana ana. Ma le matau i lau fio. Ma o ola ai o mātou loto. Awa lava ne ia i mātou le atuai. A ia i lau fio le riga. O a mātou te talo ia le atuai whaatasi ai ma te talo lilo le tangata lava ia. O a mātou tu i nātu uma i au luma. I le whaatua tua. A lofa matalia mai, ma foa ai mai e tusa ma lau lava fina ngano a lofa. I lau lava suafa ma malu Yesu ke riso lo mātou ali faola. Ua mātou te talo ma ole atuai. Amen. Tawina o le tuspaia. Mai le te ngai na fou. Pe jeru mua mua. Mata upu e lua. Kuai upu mua mua. Se ia o ile kuai upu e se fu.
mua le peteru, mata upu e lua, tātou te whaitau te la whai mai le whai upu mua. Se ia o atu i le whai upu e se fulu. Whaafonga maia, i le awhionga pa ia le atua. O le nei, ia tu e se ina e o tou le loto le anga o malawa. Ma le wha ole ole uma, ma le tau pelo pelo, ma le mataua, ma tau talanga le anga o malawa. Pea whai wo to wiloa e anga le lei lama le li. O to foi, ia ti na e o to pe o maola, o le fale anganga, o le awas taulanga pa ia, e a vatu taulanga fale anganga e maalie i le atua ona o Yesu Keriso. O le nei, wa ia te o tau o e whatu atua o le nei mamanu, a o e le whatu atua o le maa na la fuaina e tu funga whaifale, ua vea lava lea ma matuli manu au pito lunga. A o tau o le tupulanga ua filifilia o tau o tupu maosi taulanga o le nupa ia ma le nuu na faa tauina mai e le atua ina ia o tau tau atu wana ngā nuenga le lei o le na wala au ia te o tau nai le pouliuli e o ilona lama malama e matua ofo ai. Ia whamanuia mai le atua i tātou uma, e ala i le whaitauina o lana tuspa ia, i lau whaafonga ma le tātou whaalongo longo ai lana whionga pa ia. Ia tu maua tu pea ia te ia le viinga nei ma se ia o i le whaamamau lama. Amen. Me a tātou koe pese atu i le atua i le pese pa viinga e se lau tōru sifuru ma le vana. E no tā mai, ua whaafitai. Ua siri no ua lofa mai.
o le launga i le suafa ma malu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amen. O maua le matua mai le tusi faita wasu, pe teru mataupu mua mua, pe teru mua mua mataupu e lua, a olona foi upo ipa, o te toi faita wina. A o tou o le tupulanga, ua fili filia o tou, o tupu, ma osi taulanga, o le nu pa ia, ma le nu na whaatawina mai e le atua, ina ia o tou tau watu ana ngā luenga le lei, o le na wala au i ate o tou nai le pauliuli, e o ilona lava malama lama e matua ofo ai, o le manatu au tu o le nei asu, mala awina, mo se fe au taua, a o le manatu au tu o le nei mai aso, lona tolu, o le etiveni, o faa vae ma ngā luenga faa wau, a tu fatasi la manatu au tu i e lua o na whapelea, ua wala awina i tātou uma, mo se fe au taua, i le whaavae ma ngā luenga whaawau. O lona winga, ua wala awina i tātou e le atua, e pei o na wala awina e le atua o lona nuu, le whanaunga Israel, i lunga o le maunga o Sinai, ina ua ia whape atu i le tusio e soto, o le nei fort, a whai tau te matua whaalongo mai lo leo, ma tau siusi lau whiangainga, o na whai leo o tau ma o loa tau mo, ma tau e sili nu uma, a wao lo langa le lalo langi uma. E whai foi o tau ma ma lo osi tau langa, ma nupa ia mo au, o upu ia e te tau tala tuai le whanaunga Israel. Ai whauta, ua le tau nuu lea fola folanga a le atua i le whanaunga Israel. A wāua la tau fōwale i le atua i le whiangainga tuai. O lo maua i nei le matua, ina ua whao ngā le apostolo Peteru, lona i loa le tuspaia i le whiangainga tuai. E whai ai lana whamalosi i tangata kerisiano, o lo whata pe peina i pono Galatia, Kapatokia, Maasia, pe Asia sila i le whawhanua o le lalangi, o Israelu, o lungatu o Suria, a o le isi tu i lunga e o lo iai nula iti o Asia, ua taua nei o modern day Turkey, le tusi atu iai le apostolo Peter. Pai mai le matua, a o tau o le tupulanga ua filifilia o tau. But you are chosen race, a chosen race. Ua whaasino lea tupulanga filifilia. I tangata Israelu ma tangata o nuese. Ua whaakerisiano ina. Ua filifilia i lato uma i lea tua e whaima ona tangata. Ona o Yesu Keriso. O lona winga. Ua tatala i lea tua lana whiangainga, ma whaalaua i teleina i lea tua, i le whiangainga whau. Ua ia wala awina ai tangata umalava, i le vaitau o Pita, o Peteru, e o lava i tangata o nuese. Ua filifilia i latou e whai maona tangata. Pe a whai latou te talitonu, ma whaatuatua i a Yesu Keriso. Sei whauta, i le alofa o le tua. Ua avea le whaalonga te tā o tangata Israel, ma mea ua whaolaina ai tangata o nuese i le tala le lei a Yesu Keriso. Ua filifilia o tau, o tupu, ma osi taulanga, o le nuu pa ia, ma le nuu na whaatau wina mai e le tua. Sei whauta, ua filifilia o tau, o tupu, i le tusiatu a Peteru. E whapewhea o na whai matupu i lātou o whakerisianoina. A wā ua whai i lātou matupu i a Yesu Keriso. O ai lewa se ua whaatuatua ma tali tonu i a Yesu Keriso. Ua avea i lātou matupu whaatasi ma Keriso.
i le malo le atua, o le malo i le langi, o le malo le malama lama, la tau te pulea le malo le pouliuli. Awa ua mani malo ia i Yesu Keriso i le pongisama le pouliuli, o le tunga mau, i lona toe tu mai. Ua toe tu manu malo ai Yesu Keriso. Ma o ai lava se ua whaatua ma talia Yesu Keriso i lona loto, ua whai o ia matupu whaatasi ma Keriso. I lona malo, sei whauta fo. Ua filifilia o tau o tupu ma osi taulanga. I le whenga inga tuai, i le ilo Peteru. E iai lava le au osi taulanga whaapitoa. Le au sa le vi, la atou te osia le taulanga i le atua mo le whanaunga Israel. E taitasi le tausanga, ona osi le taulanga whaapitoa, mo le whamanga loina o amasana. I to tonu o le whale po le potu e sili o na paia, e iai le ie pupuni tele, e le mawhai e se tangata ese, e le i perito meina, ona ulu whale atu iai, ona o le potu lea po le whale lea, e tali tonu tangata Israel, e pito sili o na paia, the Holy of Holies, o lo iai le atola au, a le atua, e osi ai le taulanga whamangalo i le atua, e ala i salu unga o le toto manu, e mangalo ai amasala. Ao leo wa whapea atu pe teru i tangata Israelu, ma tangata onu ese wa whakerisiano ina, ma o loo sala lau atu i le nai tu o le lalanga. Ua filifilia o tou e le tua, e whai matupu ma osi taulanga. O lona winga, ua tatala e le tua le tula fono, ua le na o tangata salevi, e mawhai una nato osi le taulanga i le tua, a o tangata uma e o lava i tangata onu ese ua whakerisiano ina. Ua mawhai o na whai ma osi taulanga, ona o Yesu Keriso. Ma ua leto e tasi foi le tausanga, ona o sia le taulanga mo angasala. A ua mawhai lava e le tangata lava ia o na tui luma o le atua, ma tatalo i le atua, ma o le atu i le atua, e whamangalo mai o na sese ma ona angasala. E ala i le toto Yesu Keriso, i aso uma. Sei whauta, i le alafa o le atua. Ua tatala e le atua, le atu la fono, ona o Yesu Keriso. Ina ua whasa tauroina o ia, ma ua vaaia le toa tele o tangata. Le ie tele sa pupuni ai le manu pa ia. Ua saelua ina, ma ua leto i ai ni sa, e whasa ina ai tangata o nuese. A ua tatala e le tua lona manu pa ia, mo tangata umalama, ua talitonu ma whātua tua, ia Yesu Keriso. Ua filifilia foi o tau, o le nuu pa ia, o le fina ngalo lea o le tua, mo le whanaunga Israelu le whenga inga tuai, i le tusi o Levitiko, lea ua tau atu e Petelu i tangata Kerisiano i nuese, ia pa ia i la tau, ia la tau wabio, a wā o le ali le tua e pa ia lava o ia, o le fina ngalo foi lea o le tua, mo le whanaunga Israelu, i le whenga inga tuai, sa le mawhai o na lato whaia, a wā ua lato wifo i tupua, ma ua whai fo i atua ese ma o lato atua. A o leo ma whai o na whaatino ina e tangata Israelu, ma tangata o nu ese ua whakerisiano ina, ona o Yesu Keriso. Ina ua lato talia Yesu Keriso i to tonu o lato loto, e whai ma o lato ua li whaala, ma ua whapa ia ina i lato i le angano le tua, o loo a fio i to tonu o lato loto. O le nuu na whaatau wina mai e le tua. O le nuu na whaatau wina mai e le tua. O tangata Israelu, o le nuu filifilia e le tua, na whanau mai ai le Mesia i le aingo tawita. A o lea ua whaiatu Peteru i tangata o nuese, ma tangata Israelu ua whakerisiano ina, ma whata ape ina i nuese. Ua whaifo i la tou ma nuu filifilia. Ua uma o na whata wina mai e le tua, i le toto ma le tino o Yesu Keriso. Ina, ia o tau tau atu ana ngā luenga le lei,
O le ngā luenga lea le tangata ua wha kerisianoina, ma ua wha olaina, e ola fia I lava le tangata lava ia e tau tau atu le suafa o Yesu Keriso. Ona ua wha olaina o ia, ma ua fia e vivi atu I le atua, ma wha fo I atu I le atua le veinga, I le pese, ma le anapongi, ma le tatalo, wha aftai I le atua. Ona o lona alofa lave ai, lona ola, e ala ia Yesu Keriso. E nau le loto le tangata ua wha olaina, e whai taula na tuspaia, ma fau lava I lana fionga I le ao atoa ma le po, e peo la tavika. E whatupuina pe le atua le fia, I le tangata ua talitonu ma whatuatua ia Yesu Keriso. E ma whai aio na I anu atu e tala I atu lona suafa, ma ana ngā luenga le leio malapa, ina ua whaola ina o ia. I lana moli maufo I le alofa o le atua, I lona ola ma lona soifua, ua toe lave ina ai, tangata ua leiloa, ma tangata ua lato leiloa le atua. O le na vala auina, ia te o tou na I le pouli uli e o I lona lava mala malama, e matua ofo ai. O le na vala auina o tou, ai le pouli uli, e o I lona mala malama. E matua ofo ai. O le wala au lea le atua I tangata Israel. I le whea ngai ngatuai. Ia whai I la tau ma mala malama o le langang. I le tusi o Isaia. A ua le mawhai o na lato whaia. A o lea ua mawhai o na whaia e tangata nu ese ma tangata Israelu. Ua wha kerisianoina. Ona o Yesu Keriso. Ua whai a Yesu Keriso ma o lato mala malama. E matua ofo ai. Ua tusi atu ai le apostolo o Peteru. Ma wha manatu atu le tusi o Isaia e whasikulu malenua. O le atua lava o le lii. O le na wala awina o e le amiotonu. O te ta ofi mawina lo lima. Ma au leo ya te oe. O te avatu foi oe fai ma au fea ngai ngā le nuku. O le mala malama o nuese. E wha pupula I mata o e tawaso. E au maina I fafo, nai le fale pui le ua fusia, a toa maeno nofo I le pōngi sā. Ia au maia I la tau nai le fale ua tāo fina. Ua whamalosi atu Peteru, I le I tangata kerisiano, e mawhai mea lava ia Yesu Keriso, I lona mala malama, ua whai lea mawhaolatanga, I e ua talitonu mawhatuatua ia te ia. Lo nuwe le nei tai au. Ua wala uina I tātou uma. Mo se whi au tā ua mo le nei asu. Ia whawai a Yesu Keriso lo tātou ola whatuatua. A wā o Yesu Keriso lava o le mala malama. Ua whai masulu I o tātou wale. Ua filifilia fo I tātou uma e le atua. E whai matupu whatasi ma Keriso I lona malo. O le malo le mala malama. Nā te kou pūlea le kou liuli, a wā ua manu mā loa whaatasi tātou uma I a Yesu Keriso. I le pongi sāma le kou liuli, o le tūma mau. Ina ua toe tū manu mā loa o ia. Sei whauta, I le lei ma le alofa o le tua. Ua tau tupu ai lo ngafa I le atua e ala I a Yesu Keriso. I lona mā loa e siri atu I lo mā loa uma lava o le lalolanga. A wae le mawhai o na whaau matia, le mā loa le atua, a wae whawawau lama. Le au soe, ona o Yesu Keriso. Ua avea ai oe maau ma osi taulanga I le atua. Ua le na o whaife au ma o ao, ua mawhai o na whai ma osi taulanga. E pei o na whai I le whengainga tuai. A ua avea oe maau mai tātou uma, ma osi taulanga le atua. Ua mawhai ai o na tātou tutui luma o le atua, ma tau atu lona suafa paia, ma whao atu I le atua lona veinga, ma mamoli atu I ona luma, le taulanga whaafetai a ona tangata, e ala I a tātou talasanga, vi inga, ma talo talonga uma o tātou loto I le atua. Ua mawhai o na whai nei mea uma, ona o Yesu Keriso, a wana I a wheta lai mai. O ia lava o le ala upu moni ma le ola. E le mawhai lava o na alu atu se tasi le te maa.
pe a le ui atu i a te ia. Sei whauta, i le lei ma le alofa o le atua, ua whai ai fo i tātou uma manupa ia ona o Iesu Keriso. O lea ia whapa ia ina ai tātou uma. Ia tātou wabio, a wae pa ia lo tātou atua. Ia whapa ia ina na tātou waai ma na tātou whalongo. Ia whapa ia ina fwoi o tātou loto, ma o tātou māwhauwhaunga. Ma ia whapa ia ina tātou upu, ma a tātou wā mionga o malawa. A wae pa ia, e pa ia le angava, pa ia le atua, o loa whio i to tonu o tātou loto. E whana ue, e pele le atua i le neitaia. Ua uma o na whatauina o e maa o le atua, i a Iesu Keriso, i lona toto na whamalingi ina, ma lona tino na whamamamoina, moa tātou anga sala uma, ina ua le ai se kasi e whano, ina ia le ai se kasi e whano, a ia maua i tātou uma, o e whatuatua i a te ia le ola e wharamau, o le mea lea le au pele i a Keriso. Ia tātou manatua ai pea, le nei mea, e pele o e maau i le atua, e ala ia Iesu Keriso. Ua whanau mai ai le aingo tāwita le Mesia, le pepe le Kerisimasi e peo na whamanatuina le lalolangi, a ua ia fua ina ai, lona soifua e totongi ai a tātou wangasana, i lona ola ua tongi ola ai, ina ia le whano se tasi e whatuatua i a te i. A whawhinema ta li pele o Keriso, o le atua i a Keriso. O le a ea sa tātou tali atu i le wala au mai o le atua ele nei taia. Ia tātou o atu, ia whai tātou uma mamoli mau, a le atua i tangata uma o le laulangi. Ia whai tātou uma mamoli mau o le atua i tangata uma o le laulangi. Ia tātou o atu e tala i atu ma tautau atu le tala le lei a Iesu Keriso. O se tala elelei, ma se tala fia. Ina ua whaola ina nganga o tangata umalawa i a Iesu Keriso. O le a ea sautali ma sautali atu i le atua i le nei taia. Amen. Nā tātou toe pese atu, a tasi le pese usaunia le whanau. E whaau mai le naunga mahao ina ai le tātou fuai. Pese lua sipiman whaa. Ia pe pese tātou nei whamanu ma whawhatai. Check.